n'uyundi mudamu atawuyu niko ndumva mwuka mwira. Haguruka haguruka ngwino. Bari bakohereje umwuka mubi kugira ngo bimenye Imana ikiza kandi yikijije bikagaragara. Haleluya. Muri iteraniro muri gusenga Imana irabohora muri gusenga ntakabashe kwishima ntakabashe kwishima ntakabashe kwiyambika ntabashe kwihereza ngo icarya ntabashe kwihereza icanywa ariko Imana ituma marayika wayo muri iteraniro ry'Imana yateranije uyu munsi irakubohoye uzajya uzihereza. Haleluya haleluya. Abavyumvise atari haleluya bari biteze ko bazabona ntabyo bazabona. Haleluya haleluya haleluya. Hariho abantu bafata ubusa ariko uyu munsi Imana iguhaye ifatika kuko ibohoye amaboko yawe. Haleluya. Wifuza n'ibihumbi 5 waronka amayinite uyasavye ariko uyu munsi bagiye kugusaba kubw'ijambo ryayo. Irembo Ryera TV, Irembo Ryera TV. Dusome ijambo ry'Imana mu gitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa 12 umurongo 8 n'9. Ye gusoma mu izina rya Yesu. Haravuga gutya: marayika aramubwira ati kenyera ukwete inkweto zawe. Abigenza cyo arongera aramubwira ati wifubike umwitero wawe unkurikire. 9. Arasohoka aramukurikira ariko ntiyamenya ibyo marayika akoze ko ari byo kuri, ahubwo agira ngo abirose mu nzozi. Banyuze ku barinzi ba mbere ni 10 no ku ba kabiri bagera ku irembo rikingishijwe urugi rw'icyuma rijya mu mugwa. Rurabikingurira ubwago barasohoka banyura inzira imwe. Uwo mwanya marayika amusiga aho. Petero agaruye umutima arebwira ati noneho menye by'ukuri yuko umwami Imana yatumye marayika wayo ikankura mu maboko ya Herode ikankiza ibyo ubwoko bw'abayuda bwategerezaga byose. Yesu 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 mukiza w'abantu, Yesu nyine ibiremwa, Yesu umwami wacu ushimwe cishijwe bugufi kugira ngo ushigwe hejuru. Itorero ryawe waguze amaraso biri imbere yawe, habwe icubahiro ubwiza bwawe bahana ahantu kandi ukomeze ubane natwe mu izina rya Yesu. Amen. Aho tugeze ni hehewe, aho tugeze ni hehewe, oh aho tugeze ni hehewe, aho tugeze ni hehewe, aba mama aho mugeze ni hehewe. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amazina nitwa Nishimagizwe Albert. Nishimagizwe Albert. Ndi umugabo ndubatse mfite umudamu. Imana ishimwe. Ntabwo ndi butinde rwose. Nabare abahaya sotora muruka i Burundi, ni nayo mpamvu mbaye egisikiza ko
numva mvuze ijambo nturisobanukirwe iryo rizoba atari iryawe, ariko iryawe uza kuryumva. Ikigeretseho, Imana yemeye ko tubana namwe uyu munsi, ni gahunda yayo, kandi Imana yo mu ijuru ifite umugambi kuri wewe. Imana ishimwe. Kuba ngaha kwawe si impanuka, kuza ngaha kwanje ntabwo ari ugutembera, ntabwo ari ukubura iyo tuja. Hariho abari ko baduhamagara n'aya masaha twicaye ngaha, ariko Imana yatuyoboje umwuka wayo kugira ngo tuze ngaha. Ni Kacyiru. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Nakuzaniye ijambo Imana yampaye amaze gusenga mu gicugu cya nijoro. Ijambo rivuga ngo Imana itumye marayika wayo kugira ngo igusohore mu ibohero wari urimo. Ibintu abayuda bari bategereje kukubonaho byose ntabyo bazobona kubwo kuza imbere y'Imana. Haleluya. Ntabyo bazabona. Imana ishimwe. Uvuge ngo Imana irantabaye. Muri iri teraniro Imana yagutabaye. Wa muyobozi wa gahunda, numvise umwuka ambwira ngo ntabwo ugiye kuryamishwa mu modoka bagutwara, Imana igukuyeho uburwayi. Wari ugiye kuribwa mu nda ukarara ugaragurika, Imana igukuyeho icyo cyago kiguteye. Haleluya. Uriya mudamu yambaye ibitenge bya vere ku ntebe igira kabiri, uva ku wa rinete. Sinzi ko ufite imodokari, ariko nabonye Imana ikurinze. Wari ugiye kugurura imodokari, uraba ko amazi yashize, imodokari imeze nk'igira eshofema, nk'iyashofye. Noneho amazi yariyo arafunduka, umuriro uca duga mu maso. Imana ikurinda kwakira mu maso hawe. Haleluya. Imana ishimwe. Haleluya. Haleluya. Imana ishe gukura abantu mu maboko ya Herode. Haleluya. Hariho Imana ikiza, kandi yikijije bikagaragara. Haleluya. Muri iteraniro, muri kugusenga Imana irabohora. Muri kugusenga Imana ikiza abantu. Muri kugusenga hariho abantu Imana ikijije amaboko y'ababi. Tera haleluya. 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 Imana ishimwe. Imana ishimwe. Amina. Grede shando besaido. Totangi mimusha. Radashama. Haleluya. Marayikaza arabwira ati Petero, nimwe n'Imana. Numvise gusenga kwa itorero. Haguruka. Iterwe. Kwata inkweto zawe. Urikira. Muri iri teraniro irakugururiye. Urugi rwa imbere yagugaye, irashinguye. Petero haje inyuma y'amarayika, aramukurikira. Urugi rwari ku barinzi ba mbere rurabikingurira. Amen. Agira ku barinzi ba kabiri rurakinguruka. Haleluya. Petero abamwe ibintu sibyo, ndi mu nzozi kumwe nawe hororota, ariko narinda gutangaje ngo Imana ishize urugi rukinguye. Muri amateraniro Imana yagukinguriye urugi. Haleluya.
haleluya. Marayika w'Imana agenana n'Abisiraheli arabwira ngo komeza mugende, iyo nyanja mubona murahatambuka muratambuka imusozi. Imana ifite imbaraga, ntabwo ifite nk'ubwo ufite unyumva, ntabwo ifite nk'ubwo ufite wowe. Ubwo bwo ufite Yesu ntafite ubwoba. Haleluya, amen. Uranyumva madaha? Imana ifite ububasha bwo kubohora amaboko yawe akagira imirimo akora atekanye. Imana ishimwe. Wihangane rero datangira inesangre poshangre lagre namanda. Haleluya, haleluya. Imana ishimwe. Ibi bintu byo gusenga birakora, ibi birakora, ibi bintu birakora. Ibi byo gusenga biragutuza mu nzu, ibi bintu biguha imodoka ukayigenderamo, ibi bintu biguha akazi. Ibi byo gusenga, ibi bintu byo gusenga ushirirwa imbere y'Imana wahevye ibiryo, wahevye iyindi mirimo, birakora. Uzi abayuda baraho hanze, abayuda baraho hanze bari bazi ko bazaguteza cyamunara, bari bazi ko ugiye kugira isura y'ibintu by'ibipfupfuri warahiye, bari bazi ko bazosanga usigaye w'amagufa we muyobozi wa gahunda. Imana irambwiye ngo umwuka w'Imana mpata kukugira ngo kora ngaha, koraho. Haleluya, haleluya. Imana ishimwe, Imana ishimwe cyane, Imana ishimwe, Imana ishimwe. Bwira Imana ngo ndabohotse amaboko yanje. Herode yavuze ngo mubohe Petero amaboko ye n'amaguru, ntakabashe kwishima n'amaguru, ntakabashe kwishima, ntakabashe kwiyambika, ntabashe kwihereza ngo icarya, ntabashe kwihereza icanywa. Ariko Imana ituma marayika wayo muri iri teraniro ry'Imana yateranije uyu munsi, irakubohoye. Uzajya uzihereza. Haleluya, haleluya. Abavyumvise ata haleluya. Imana tubohore. Haleluya, haleluya. Imana yantumye ngo umumarayika wayo shekrebush muri iteraniro. Abadayimoni bari barakubosha amaboko, bumvise ijambo ryayo, bumvise Yesu, bariko barekura amaboko yawe, bavuye muri biroza bari kuba wicayemo, bavuye mu kazi bari gukora. Haleluya, urabohotse. Gira amaboko yawe gutya, urabohotse. Imana ishimwe. Santo Tashaki Tekirenisa Imana igukora kuri tekeri, Imana igukora kuri tekeri. Bari barakuboshe. Tera haleluya, tera haleluya. We madame, Imana igukora kuri tekeri. Abantu bavoma ni nyakwigendera, ntacyo umaze mu muryango, ntacyo umaze, ariko Imana ikubohoye amaboko, igukuye kuri tekeri, iguhaye ijambo. Kubera Pawulo yaravuze ngo nzasengesha ubwenge nsengesha n'umwuka. Urumva n'ubwa mbere nje hano ntabwo nagiranisha gahunda, kandi wica gahunda cyawe ntabwo ari nge nzaza ni imperuka. Iyo biva ntibishira, niyo biva ntibyuzura. Mbese ndambe ndabaraza hano habe
niwizere utware ukwizera. Imana ikingiye urugi rwari rushinze imbere yawe. Izo abayuda bari biteze ko bazabona ntabyo bazabona. Haleluya, haleluya, haleluya. Hariho abantu bafata ubusa ariko uyu munsi Imana iguhaye ifatika kuko imohoye amaboko yawe. Haleluya. Wifuza n'ibihumbi 5 waronka amayinite uyasavye ariko uyu munsi bagiye kugusaba kubw'ijambo ryayo rivuye mu kanwa. Imana ishimwe cyane. Ngiye gusenga mu bintu nize Imana yampaye kwiga amashuri kandi ntigishijwe na papa na mama ariko data aranyigisha. Graduatinze 2. Imana ishimwe. Naragraduatinze ejo bundi hano mu Rwanda n'iwacu Burundi. Naragraduatinze 2014. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Imana iherutse kubwira Timoteyo ivugishije Pawulo kububi bwa babandi buzagaragarira bose, bati ububi bwabo ntabwo buzarengaho, ntabwo buzarengaho. Bakuroze bibura ariko ntabwo buzarengaho. Imana ishiraho gasopo. Abariko baracuruza bihomba babona biyonga nk'umunyo ariko stop. Uburozi bwawe buzaba amazi. Baroze diplome yawe, barashitse diplome yawe, barayiroka ariko it is enough. Ntabwo bizarengaho. Aho madamu ucenga imbere, Imana yambwiye ngo iyo waje kureba irahari. Uri kuranyumva? Iyo waje kureba irahari kandi urayibonye bidatinze. Imana ishimwe cyane. Mana uyu munsi dukeneye inkunga y'Imana. Mana yacu uyu munsi dukeneye inkunga y'Imana. Mana yo mu ijuru uyu munsi dukeneye inkunga y'Imana. Uyu munsi dukeneye inkunga y'Imana. Dukeneye inkunga y'Imana. Abasenzi dukeneye inkunga y'Imana. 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 Dukeneye inkunga. Aba bagabo bakeneye inkunga y'Imana. Dukeneye inkunga y'Imana. Imana dukeneye inkunga y'Imana. Ababyeyi bakeneye inkunga y'Imana. Muyitabire dukeneye inkunga y'Imana. Mukoma amashyi mukeneye inkunga y'Imana. Haleluya dukeneye inkunga y'Imana. Mu kazi mukeneye inkunga y'Imana. Hallelujah. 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 Imana ishimwe. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Asante Yesu. Haleluya. Amina. Asante. Undeba. Haguruka. Niwe nyuma afite ibitenge bishaka gukora.
mwuka w'Imana arambwiye ngo akomeza agahinda bagiye Imana iguhe guseka. Abayuda bari aho hanze bari biteze ibintu bibi kuri wewe, uzatambuka ariko Herode asese kinyo. Shandeka Gloria, our Heavenly Father. Sawa rwose. Thank you, my Lord. Thank you, my God. Gloria. Sing. Sawa. Usana amahoro. Usana guseka. Amen. Imana ishimwe. Amen. Hallelujah. Oh. Ngize double kuri iminota bampaye. Watambukije message niba ihari ko twasezereye abantu bagiye bihuta. Imana ishimwe. Aha niho Mana mvuganira nawe. Aha niho Mana we. Mvuganira nawe. Aha niho Mana. Aha niho Mana mvuganira nawe. Aha niho Mana we. Aha niho Mana. Ntashaka. Aha niho Mana we. Aha niho Mana we. Aha niho Mana we. Amen. Hallelujah. Imana ishimwe cyane. Warimu numva umwuka amata ngo ndakubwire ngo hari inama mbi yari iteranye, ariko Imana iyiciye mu bitekerezo by'abari ko barabitekereza. Shimwe Mana. Imana igiye tuvuganira. Imana hariho raporo mbi warutanyiwe, Imana igukuyeho. Kandi ikizokumenyesha ko ari umumarayika w'Imana asuye iterano ry'umunsi, uzavyumva mu bateranije iyo nama. Bazokubwira ngo hariho inama yari yateranye yewe nibi, ariko ni sans effet. Sans effet. Umunsi n'igifaransa Mana turakivuga. Sans effet. Nta n'ibimenyetso bizagaragara, ariko mu magambo y'abateguye iyo nama bazakubwira ngo hari hateguwe nibi. Imana ishimwe. Hallelujah. Imana ishimwe. Numva hariho umuntu afite ikibazo mu maso. Ninde uyu muntu afite ikibazo mu maso? Wewe iyo waje kureba wayibonye. Twari ivyo Pointre. Uri hano Mana. Baho. Imana irebye mu maso yawe. Nibyo. Iyo waje kureba urayibonye. Hariho uyu mudamu atawuyu niko ndumva nuko muri. Haguruka. Haguruka ngwino.
ndakohereje umwuka mubi kugira ngo ube impumyi ntugasubire gusohoka ngo urenge irembo ukazicwa n'agahinda gira gutyo ukuboko kw'iburyo w'amaso we ndagutegetse ngo kira bohoka wamyoye abadayimoni cika rekura amaso mu izina rya Yesu Kristo ndakwatuyeho gukira ndakwatuyeho kureba ndakwatuyeho ubuzima ubwonko bwawe ndabwatuyeho gukora neza mu izina rya Yesu Kristo amen ijana amahoro ayo mashina yawe mana yakome nk'abantu bari imbere y'Imana amen haleluya Mami urashoboye Mami urashoboye Mami urashoboye Mami urashoboye Mami urashoboye Mami urashoboye Mami urakiza Mami urashoboye Mami urashoboye Mami urakiza Mami urashoboye Mami urashoboye Mami urashoboye Amen. Ituma marayika wawe uyu ni Yesu. Iyo Bibiliya ivuga marayika w'Imana ni Yesu. Ijambo ryawe batubwira ngo uhereye kera yahoze ari umukozi w'umuhanga imbere ya data. Haleluya. Niko Salomo yabyanditse. Amen. Marayika w'Imana asanga Mariya atubahirire umugore we koko uzasama inda kandi uzabyara umwana w'umuhungu uwo uzamwita Yesu. Emmanuel, Imana kumwe natwe. Marayika w'Imana ni Yesu. Haleluya. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Marayika w'Imana araza arabwira ngo Petero ati Petero haguruka. Akihagera gusa iminyoro yari iri ku maboko iracika iribiriza uhiza amahirwe mwene data waje muri aya materaniro. Wagize amahirwe. Festation vraiment. Festation kuko waje guhura na haleluya nanjye ndahari Imana. Festation Yesaya. Festation akoze Imana. Amen. Festation zishimo. Festation Irene. Festation. Festation abadamu muri hano. Festation mw'abashomeri mwari hano. Imana kuko ibashinguriye urugi. Urakoze Imana. Urugi ruriko rurikingura. Bazagushakisha akira ijambo n'ubuzima bwawe n'ugutaragwa kwawe. Nishimwe. Nishimwe Baba. Harimo gukira. Imana ihimbazwe. Yitaye kumeze kuko uri n'umumarayika. Umva ndababwire. Hariho ibintu bidasaba uko wari umeze. Bidasaba ku ntege nk'wari ufite. Birasabwa guhura navyo gusa. Nuko umumarayika yahageze. Iminyururu n'izugi ntabwo yarinze gukoraho. Akiri ko yagenda urugi rwarikingura. Hariho umuntu yaje. Uwo mumarayika ni Yesu. Yesu ariko atembera muri itorero, muri iteraniro. Ariko atembera. Ariko atembera. Ariko atembera ku ruhande. Iruhande yawe. Iruhande yawe. Yesu ariko arahanyura. Yesu ariko anyura ku minyururu yari kuboshe. Yesu ariko anyura ku madeni wari ufite. Yesu ariko anyura ku bushomeri bwari kuri wewe. Yesu ariko anyura ku gisuzuguriro wari uriko. Yesu anyuze ku badayimoni bari bakuboshe. Barahunze ubuzima bwawe.
reka nsenge. urakoze. ntabwo aryo nzazana imperuka. oya rwose biraryoshye. Imana ibahumurisha. urakoze cyane. muhaguruka dusenge. hariho ibintu byari byakuboshe. twamaze gusenga, twasengera abaje kwakira agakiza. niba hariho ikintu cyari kikuboshe kimaze igihe, harimo umuntu barabwira bati watwe tugiye kugwa piyave, tambuka uze, tambuka uze, tambuka uze. piyave mana, Imana igukinguye uruhuke. hagarara, hagarara. Oh my goodness, Lord Jesus. hagarika piyave mana, nta piyave izaza mu rugo izina rwawe. rya Yesu Kristo. Nketse gusengera umudamu Nyamata iwacu. na nyene inzu yari yahamagaye abakuru b'umudugudu, ari ati inkeneye yuko uyu mugabo amvira muri iyi nzu n'umuryango we. nabo ndababwira n'uyu munsi aracayirimo uwo mudamu, aririmba mu itabaza. namwe kubw'imbaraga z'ijambo ry'Imana, kubw'umurika w'Imana anyuze kuri iyo piyave, it is enough. Stop. Stop. Piyave mu muryango wanyu, mu rugo iwanyu. Stop. mwakire kwishyura neza. Imana irabishuriye. muri mwe Imana ibazaniye inkunga. Imana ibakuyeho iminyururu yari ibaroshe. muri mwebwe bari bagiye gusohora kandi bakamusohora nabi, ariko Imana yavyanse kuko bagendeye. urakoze mana, muyakomeye nk'abantu bari imbere y'Imana. amen. mujane kwishyurirwa n'Imana. urakoze. reka duhe umwanya mwarimu usigaye.